Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha 25 Nilip keparlo Upper Tarapung arat aphan longle apatta keronpon. Arni phai 4 arni Tarapung Dherola Tokbi arong along rong asar Sonaren Tokbi ahem along rat aphan chiti malan, plastic pipe, football akesarnei atum aphan chin pipon. Laso along gaonbura Sonaren Tokbi lapen rapchunbang Sing Tokbi pen pipajirponlo. Lason aning keme pen nangkepi apot Sar Pobitro Rongpi aphan Upper Tarapung arat atum ning kangsam chepaklangpon. Lasi la-an nangkerap apot non kevangji ta nelitum ta nangcherapdunpo pusi Upper Tarapung arat atum ningjepon rinti. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Nanglitum kelong. Nelitum laso bostu abangke nelitum a Pobitro Rongpi sir pen lo. Lapen nelitum ahin aphan Iro Tokbi arong, Iro Tokbi arong aphan jitu student do pulo. Pen lahai lang kejun. Akasik chak mane chili kevar. Ako musuri kisuman keduk lang aphan pulo. Ako sarbura do inut bhai dolo. Thi nanglelo. Lasi neli gaonbura hoi ahin pen. Alanglitum aphan pini liling no. Neli gaonbura hem lo. Lapen alanglitum aphan neli gaonbura hoi ahin pensi. Alanglitum aphan arong ke pen alanglitum aphan pini pajirpon iklo. To. Ball bang lo. Ke lake pipe lo. Oh. Ke lake musuri lo. Oh. Ke lake sarbura monit, akeng apu keso, lapen alangliphan chin pajirpon lo. Lang ta musuri lo. Koi to. Aphu hai nangli ke next. Rongagora ahavar non puta mesen si kachelang ahem mate hospital lapen mesen tovar kavedet ajok rat atum kesung kachetong nang. Kedamtang Jangmipo niphai 28 arni India along kethenei mate India along kachari abang India Prime Minister Narendra Modi vang sitame Peace, Unity and Development mate monsam mate Karbi Anglong ta chingthurpiklo pura kachingthur lapen kachingrum amei ingniponlo. Bonta halapu Karbi akhei atum ko-an ma kesung mate ko-ansi Karbi Anglong arlo kachingthur ke chechini rintilo. Son thakthaksi Socheng Dhenta, Rongagora arat ta kemesen kacheleng atovar kave, se kachelang aphan akesung lapen ambulance kedorplup kave pen penang akeso kachelang aphan kasiksak chetong. Sonsi sangpi Hema Tokbipi tame amethang oso chopatheji aphan tebok het keso kachelang avarsai kave, tovar kememedet ajok sai jokje thela pensi keso chepon nangkoklo. Enta non alangli charibom ke Kache Rongpipi baideo pihai si alangli charibomlo. Ante labangso aphuthak nangli, alanglitum aphan pine choningriji puji ma? Neli choningri alam ke lalo. Lasi non amat prapjin pen nelitum akesung akeboi along pine cherap lahai doji ma, lasonsi neli ke kechoningri kangtung ke lalo. Kethe keding atum aphan, tovar kethe kute, kemesenji aphan, non ason thela pine ni pen kachongdoi, kejokloji aphan, lahai si neli ke alangli Kache baideo ke aphan tum choningrilo. Pen ansi kaprek kaprek CM atum kute ta cherap si tu pen, bangso alongri mate laso havar mate laso arong kedam keju atovar aphan ke kemesenji, ansose akejoi aphan kedoji, lahai si neli ta choningrilo. Diphu Jirsong Asong NGO pen under Health Project Rongmongve ST Paul High School along free eye check up lapen village level health camp kepadopon. Arni phai 5 arni Rongmongve ST Paul High School along free eye check up camp lapen village level health camp padopon. Lapen labangso campus kebi pen rat atum aphan akejoi pen selangponlo. Lapen labangso eye check up along glass sitame akejoi pen piponlo. Lapen bangso eye check up along adahak atum ke-un-e atum aphan ke eyes operation sitame akejoi pen longponji pusi pachiniponlo. Lapen labangso campus chepatir pipon lake Director FR Thangkachan, Assistant Director FR Erok Chiang, Health Project Mirdan Timungpi, Health Supervisor Sister Theresa lapen Village Health Workers bang nerkep chetongdun. Lapen Doctor Pratik Kumar MBBS, Rongmongve PHC lapen Doctor Sukanto Roy, Ophthalmologist, Bokajan CHC lapen nurse atum lapen medical staff mesen pen rat atum aphan selangponlo. Keso kechelang doctor atum mesen kevang pusi nelitum ta chelang pulo, kami kami, keng ko masa mesen anon doctor atum nanglang lo, lasi aphan ta chosma ta nangpilo, power chosma ta nangpilo lasi. Power chosma ta nangpilo lasi ke mesen pen la anak kita punya pon neli jin pen ta choroi lo. Oh, nangli ma asor ante? Neli Paniram Tokbi ason. Paniram Tokbi. Acha, ante ladak em komat atum pensi ante ladak em pini kelang pon, keso kelang pon iklo? Kelang atum mane ladak mission lo sister atum pensi nangkehang pusi nelitum kevang si chelang. Ante bangso chosma pini ne anam pini ne nang-en do? Anam nang-en, akejoi pensi nangkelang si nangpi. Kejoi pen. Te laso aputhak nanglitum abangke choro lo ma mate? Choro lo, lasi nelitum laso aputhak ansose kepamesenji aphan, kongkiki ma kangthong kaselok atum aphan ta pamesenji aphan si neli pen ta ansose ne aklong kachoro. Oh, nangli men ke? Neli men Kajok Tarupi. Kajok. Long det pen ke kachechar ason hadak kelang along ta kitap nangpi si laso number kethe ke abangke chechar lo, number kethe aso abangke la chosma chechar si chechar lo. Kelang dei? To, choro lo. Langlokso ahavar LP School tin ta thanbang atum kaningri hangjo. Lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar along kedo LP School thanbang atum single teacher sai pu ajok pen penang an kasiksak do pusi nelitum kahumri dam ahut lo thanbang atum nangchethandun. Rong Ar-e English LP School along lo charli klimsomar atum bang nerkep kep ra phli do. Bonsita arnivang aningkanvang ta kethan pachetang un-e akesung do pusi Headmaster Sila Ronghangpi ahin pen nangpachinidun. Lason thakthaksi Nihanglangso English LP School, Lower Langlokso English LP School, Kajakramsa English LP School, Beko Rongphar LP School along thanbang inutvet chot kalisi BLO asai ta klem nangkok ajok thanbang atum abidi jutkok. Lasi prapjin pen Langlokso ahavar along kedo-an school along single teacher kedo along assistant teacher nangpipon serak nangpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, local EM Raju Tisso, Education EM lapen MLA Bidya Sing Engleng lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan choningripon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. হয় ছাৰ, আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? মোৰ নাম শ্ৰীযুত কিৰণ সিং ৰংপি। আপোনাৰ স্কুলৰ নামটো? কায়াকৰামচা LP school. হয়, আপুনি স্কুলত ৰেগুলাৰ যায়নে নাই? আমি নিয়মীয়াভাৱে শিক্ষা প্ৰদান কৰিছোঁ। সপ্তাহত আপুনি স্কুলত কেইদিন এটেণ্ড হয়? সপ্তাহত আমি বন্ধ যদি নহয়, আমি ৰেগুলাৰভাৱে আমি পাঠদান কৰে। আপোনাৰ স্কুলত ষ্টুডেণ্ট কেইজন আছে? বৰ্তমান এই বছৰত মানে 38 ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে। 38 জন। তাৰপিছত আপুনি ল'ৰা ছোৱালীক যিটো নেকি আহাৰ, আহাৰটো আপুনি সপ্তাহত কেইদিন দিয়ে ল'ৰা ছোৱালীক? সপ্তাহত বিগত বছৰত মতে আমি সপ্তাহত তিনিদিনহে মধ্যাহ্ন ভোজনটো আমি দিছোঁ। আহাৰ ভোজন দিয়াত আপুনি কি কি আহাৰ মানে ব্যৱহাৰ কৰে? ইয়াৰ আহাৰ দিয়াটো চৰকাৰৰ পৰা যি ৰুটিন আছে, এই ৰুটিন মতে আমি আহাৰটো দিওঁ। তাৰপিছত আপোনালোকৰ যিটো নেকি SMCৰ কিবা এটা বছৰে কিবা এটা টকা পইচা আহে, সেই টকা পইচাৰে আপুনি কি কি কামত, কি কি কাম কৰে সেই পইচাৰে? বছৰেকত প্ৰায় চৰকাৰে 25,000 টকা বণ্টন কৰে। এই টকাটো আমি মেনেজিং কমিটি হৈ আমি আলোচনা কৰি স্কুলত যিটো প্ৰয়োজনীয় মেৰামতি কৰি ব্যৱহাৰ কৰে। হয়, আপোনাৰ স্কুলত এতিয়া বৰ্তমান এনে কিবা বাউণ্ডেৰী বেৰা চেৰাটো গোটেই ভালটো? বৰ্তমান চলি আছে। বনাই আছে। আৰু ল'ৰা ছোৱালীয়ে ইউনিফৰ্ম পাইছে নাই? পাইছে। পাইছে। আপোনাৰ স্কুলৰ বিষয় লৈ বা চৰকাৰক আপুনি কিবা ক'বলৈ বিচাৰে নেকি? মোৰ চৰকাৰলৈ বিশেষ অনুৰোধ যে মোৰ স্কুল, কাজিয়াখামচা LP স্কুলৰ শিক্ষক মোৰ অকলেহে আছে, গতিকে আমি পাঠদান কৰাটো অসুবিধা হৈ পৰিছে। ইয়াৰ উপৰিও শিক্ষকৰ উপৰিও চৰকাৰে দিয়া BLO কৰ্তব্য পালন কৰিবলগীয়া হৈছে, গতিকে নতুন এজন বা assistant teacher, assistant দিয়াটো আমি অনুৰোধ কৰোঁ। Aphrangsi nanglitum ahin pen kardom pajirlo, kardom. Neli school amen ke Rongar-e English LP School. Neli men ke Sila Ronghangpi. Tangte labangso school komantu aningkan pensi establish ikne? Dak nelitum a-school establish ke neli ladak kevanglo pu pen ke 19 1990 aningkan si school establish lo. Tangte non nangli school along thanbang bang ko-an do-iklo? Non neli along school thanbang abangke neli inutvet. A student abangke ladak abangke piloma? 84 student do. Bang 84 an do. Tangte labangso thanbang kave laso kadure aputhak nangli pisi puji? Labangke neli pudamji ke lalo. Neli hu ladak laso school 1990 aningkan pen sitame neli single angse lang. A student ke hodai sitame 100 above do lapente nonpu an sitame pini an sitame ladak ke bang 84 an a student do. Sitame neli kepudamji abangke lalo, sir atum aphan an tame kachiningri dam abangke lalo, dak neli along abangke inutvet ajoine masi neli kethan kapachetang abang chetorok. Apotsi neli along dak teacher inut nangtoi asonte mesenji pusi ne chiningri dam ke lahelo. Kedamtang nangli sorkar along kachiningri ba lo kepi dam ason dolo ma master nangji pu aputhak? Ahok lo tema neli kedamtang ke chiningrilo lapente form along sitame la school DISE along sitame neli fill up dunbom, dak ke single teacher pen a student do-o pu sitame neli tokdunbom lapente teacher nangji pu he sitame neli sir atum aphan ta pachinidunbom. Tangte nangli headmaster iklo, SSC along kopine arpu kedo ason do ma nangli? La nangli la non lo kethan pen akaprek kopine cluster kopine along nangli arpu ke-endun ason do ma? Oh, ahok lo. Neli inutvet ajoine sitame dak Langlokso a cluster along sitame neli TGC pen abangke president arpu si neliphan nangpiponbom. Pining an ningkan throk an le-etlo. Tangte nanglitum a school along MDM hopta along ni ko-an si kepacho-iklo? Neli ladak asang nangkele pen tangka nangkele ke bang 32 vet sitame pini ke nanglitum ta theklonglo. A student abangke pining, pini sitame